Batuk berdahak itu bukan cuma ganggu, tapi bisa nularin orang yang kamu sayang. Nah, bener banget sih, 70% batuk itu disebabkan oleh virus dan bakteri. Jadi bahaya, aku pernah ketularan batuk karena seharian bareng sama orang yang batuk parah. Dia nggak pakai masker dan juga nggak tutup mulut pas lagi batuk nih. Karena batuk berdahak dan juga kering itu beda, jadi nggak boleh asal minum obat batuk. Aku direkomendasiin sama apoteker untuk pakai Bisolfon tablet karena mengandung bromhexin yang bisa mengencerkan dahak dan juga meredakan batuknya. Jadi buat kalian yang lagi batuk berdahak, jangan sampai nularin ke sekitar ya. Kalau bisa, tularin kebaikan aja guys, jangan tularin batuk. Tutup mulut pas lagi batuk, pakai masker, dan obatin pakai Bisolfon tablet. Bikin batuknya reda, kebersamaan bisa kembali terjaga deh.